So, grüß eich, habe die Ehre, Nice am Start mit em Solo-Spui. Un zwar hab ich des gspielt, ja, George Hurtwell war do beim Zuschauen, hat episch, also is e Profi-Zuschauer. Un ich hab halt so e bissel gezockt, so gar net jetzt so viel, so konzentriert gewesen, ohne Headset natürlich. Jetzt hört ma im Hintergrund immer wieder mi schmatzen oder erm. Un ich bin natürlich Lonely Lodge gelandet. Ich hab aa des Video schon zusammengeschnitten, muss ma aa sagen. Un jetzt hör ich natürlich wan. Do kommt do einer, keine Ahnung, was der do treibt. Hab mir en Loot zusammengesammelt, muss ma aa sagen. Gut, dann schauen ma mal, wie des weitergeht. Denk ma halt, anbleiben is e Riesenthema. Des heißt, bauen ma gleich mal aus. Irgendwo do unten lauft er umeinander. Zwei Pumps hab ich, sagt jeder. Des is ja schon e Woch alt oder so, des Spiel. Aber jetzt nimmst du mal in Angriff, weil so geht's ja net weiter. Content, kein Content mehr in letzter Zeit. Wo is er, der Sack? Irgendwo steht er. Un ich schau, wo is er? Net seh ich ihn. Irgendwann seh ich ihn. Do war der Bug noch mit dem Dach, wo du net gscheit laufen hast können, der is jetzt weg. Do steht er unten. 16, easy. Easy Double Pump. Gut, der hat sich ja net bewegt, muss ma aa sagen. Aber er hat's gehabt. Riesenthema. So, dann hab ich e wenig geschnitten. Is aa klar. Seh ich do en? Riesenthema. Sniper hab ich mittlerweile. Ah, do oben steht er. Hol ich mir natürlich aa den Burschen. Is ja klar. Werden jetzt alle geholt. Moment, der is rechts irgendwo. Ah, der steht do oben. Easy. Absolut easy. So en Win, also so en Kill. Ich mein, der war weak. Ich hab grad, der hat den aa noch. Ah ja, jetzt haben ma wieder im Hintergrund was gehört, wo ich dampf. Notquell. Sniper hab ich schon. Slurpees war net so mehr recht. Do is natürlich aa noch mehr Loot unten, ja, is klar. Monster Loot, der steht da. Bauen is natürlich e Riesenthema. Headshot down, easy. Gut, jetzt musst du halt schauen, was nimmst mit. Zone kommt daher, Riesenthema. Do unten liegt aa noch einiges rum. Dann is ma natürlich gekommen, scheiße. Slurpee, Riesenthema. Un Verbände eingehaut, Zonenprobleme ohne Ende. Immer dasselbe mit der Scheißzone. Ihr kennt es aa selber. Gut, des hab ich jetzt ausgeschnitten, weil des ewig in der Zone laufen do. Do seh ich schon wieder en Loot irgendwie. Seh den Typen net. Aber wollen ma mal schauen. Ah, do hinten lauft er. Die Army startet. Halt die Army startet, bitte. Macht er net. Ja gut, der Typ, der langweilt mich eigentlich. Den werden ma später holen. Ich treff ihn einfach net. Aber es kommt noch e Sniper, glaub ich. Ich weiß gar net mehr. Is schon lang her, muss ich aa sagen. So, jetzt halt Endkampf. Neun Leit sin's noch. Des Bauen hat sich jetzt aa wieder geändert. Es geht jetzt viel schneller wie vorher. Kannst jetzt einstellen, irgendwie mit schnell bauen. Un jetzt kommt ja der Teddybär do, der lächerliche Typ. Der is mir anders am Sack gegangen. Ja, der Griff is natürlich aa e Riesenthema. ich glaub, der is nimmer drin. Ja, doch, da unten steht er, healt sich grad. Ich muss aufpassen, dass Ja, man muss halt immer aufpassen, dass man net gesnipert wird. Gleich mal die eine bauen. Is ein Riesenteam. So, und jetzt denke ich mir, der Typ is jetzt fällig. Da unten is nämlich ein Loot-Drop, den hol ich sich besser. Check ich gleich mal hin, was da los is. Die haben fett Hits, ne? Fett Hits gegeben. Aber fast kein Leben nimmer. Is schon gar nimmer drin, oder? Doch, da is er. Ach, keine Ahnung. Mal hinten zubauen, net dass ich hinten abgeknallt wer. Zone is natürlich auch ein Riesenthema, die kommt gleich. Ja, hier. Ja, wo is er? Wo is er? Ah, da is er. Er healt sich schon wieder, er is ja nur am Healen, der Typ. So, jetzt geht er raus. Aber wo geht er hin? Das weiß kein Mensch. Keine Ahnung, wo der Typ hingeht. Auf jeden Fall, ich merk, Zone kommt, ich verpiss mich. Ich kann nochmal später noch hin, fünf Leut noch am Leben. Ah, easy, easy. Loot Drops überall, Loot Drops, da hängt einer um am Baum. Das is sehr gut. Was haben wir denn eigentlich? Greasy Grove? Ja, da hinten. Weiß ich nicht. So, und jetzt der andere Typ. Ja, ja. Wir müssen schon wieder snipern. Verdruckt, is immer ein Riesenthema. Wieder einer Loot Drop. Naja, wieder einer Loot Drop aufgemacht. Schauen wir mal. Is natürlich ein Riesenthema. In der Zeit liegen halt einige Loot Drops rum. Ja. Was geht denn auf mich? Was ist denn das? Orientierung is halt auch immer ein Riesenthema. Muss man immer schauen. So, und jetzt denken wir mal. Sauber gesehen. Ah, da war nix. Boom. Eiskalt ausgeschaltet. Alle. Jetzt brauch ich natürlich den Loot, is ja klar. Ich mein, der is eh net so. Die sind nur am Leben. Da schnell schauen, was der alles hat. Kannst nur hoffen, dass keine Falle drin liegt. Is auch klar. Nein, is keine drin. Oh, nice. Ich wollt natürlich das Medipack, is klar. Ja, erst einmal alles andere genommen. Fail, absoluter Fail, ja, der hat sogar drei Medipacks. Bin nicht in der Zone. Scheiße, und die kommt jetzt. Ja, Zone kommt jetzt, richtig. Nimm die Scar wieder mit. Die goldene Scar lass ich liegen, brauch ich gar nicht. Dafür hab ich die kleine Pistol dabei, jawoll. Ja gut, jetzt is eben bloß noch einer. Ja, zwei sind's noch. Mal Zone rein, ein bissel Base bauen und fertig. Easy, ne? Also, ja, das heißt nicht. Der nicht da drin. Ach, da steht einer. Da steht doch einer. Ja, da is das. So, jetzt haben wir eingebaut. Natürlich ein Riesenfail um die Zeit. Ah, doch nicht. Ja. Nicht auf mich. Natürlich wird man da auch mal nervös ein bissel. Bloß noch einer. Es is bloß noch einer, ja. Ein Riesenthema. High Ground, Riesenthema. Man muss immer höher bauen wie die anderen. Weiß ja jeder. Schwitzige Hände natürlich ohne Ende. Aber er campt irgendwo da unten, keine Ahnung, hinter dem Haus oder so. Wo is er? Wo versteckt er? Wo? Oder was? Ah, da lauft er. Seh ich. Ja, Sniper. Das is Sniper, is klar. Was geht jetzt ab? Ja. Ein Schuss natürlich auf mich, is klar. Anders, anders. Ballert her. Das war eigentlich ein Treffer, das weiß ich wieder. Gut, jetzt halt bricht er ab mit Schüssen. Jetzt kommt die Zone. Das wird ihm zum Verhängnis. Muss aus, is klar. Jetzt lauft er viere. Natürlich auch. Und gib ihm fette Hits. Und er verreckt in der Zone. Fuck, Alter! Epischer 5! Yes! Alter, hab ich die fertig gemacht. Alter, das war richtig stark. Okay, bis zum nächsten Mal. Und tschüss. Bestätigen. Als professioneller Zuschauer, auf jeden Fall.